Эдьигээннээҕи улуустар икки ардыларынааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин үс олохтооҕо өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрин бэлиэтээтилэр. Бу күн ытык кырдьаҕастарга анаан эҕэрдэ тыл этилиннэ, өйдөбүнньүк бэлэхтэр, наҕараадалар туттарылыннылар. Эдьигээннээҕи кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин үлэһиттэрэ хас биирдии олохтоохторун төрөөбүт күннэрин бэлиэтиир үгэстээхтэр. Ол курдук тыыл үлэ бэтэрээннэрэ, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар өр кэмҥэ үтүө суобастаахтык үлэлээбит Люция Егоровна Неустроева 70, лесхоз тэрилтэтигэр үгүс сылларга үлэлээбит булчут, балыксыт, табаҕа сылдьыбыт Николай Семенович Христофоров 85 уонна олоҕун устатын тухары ыар да кэмнэргэ таба иитиитигэр сылдьыбыт Николай Степанович Егоров 90-ун туолбут ытык саастарыгар аналлаах өрөгөйдөөх тэрээһин ыытылынна. Үлэлээх буоллаххына то дэлби үлэлиир үлэлиир буоллаххына уонна айылгы баһаардаҕына оччо үһүллэнэ. Айылгатта тутулуктаах. Уонна бу интернеттэргэ улахан махтал кинилэр доруобай буоллуннар, өссө үөрдүүлээтиннэр. Үбүлүөйдээхтэргэ өр кэмҥэ үлэлээбит тэрилтэлэрин салайааччылара, олохтоох дьаһалта, интернат салалтата, аймах-билэ дьонноро эҕэрдэ тылларын эттилэр, бэлэхтэрин туттардылар. Мин уопсайынан интернети буламмын дьиҥинэн эргэ тааҥы да интернекка мин дьоллоохтук олордум диэниибин. Уонна уопсайынан интернет үлэһиттэригэр барҕа махталы чэгиэн үтүө доруобуйаны баҕаран туран үлэлэригэр ситиһиини уонна дьоллоох олоҕу баҕарабын. Бу курдук өрөгөйдөөх тэрээһин бырааһынньыктааҕы остуолунан түмүктэннэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.